Nangphan nangkematha krang abangphan le nang kopisi kamatha retlo. Nangphan ning kachirui kave abang aphan kopisi nang kachonghong ning chepaningding retlo. Ningje bitha, hala ke nahok le do, badu longle do sita, kaiketa ning arongsi dolo. Alangphan longdundelo pu chinitangdet le, kopisi ning kehang bomlang. Monit atum pulo, ining kehangvek abang jongsi nang otekang buplo pulote ning dukvik pu. Bonta ning ke-oi ke nang nangning kehangvek abang nanglong do penta nangphan important nangchipipe pulote, lasi ahokpet aning ke-oi. Lasi nangli la inut ajoine pen matha pen ning duk chipi ira, apor chephalangno irinon. Nangli jongsi kamatha thek abang pulote, nangli kai ning karong longji, nangli kemesenji aphan le mathanon.